Awor aki mi ta aki na Chicago, Illinois, na unda mi ta bibando awor aki. Anto manera hopi hende a kabi a sa, mi a kabi oru inaugurá komo un piloot pa American Airlines, loke tabata un soño for di tempu mi tabata chikitu, for tempu mi por rekorda, tres, kuater aña. Anto e ta algo ku for di, ya, for di tempu mi tabata muchu chikitu ku mi ta wak avion kada bia nos pasa riba e kaminda dilanti di airport, mi ta bisa mi mama, hey, ban para un banda kaminda pa mi por wak e avion subi òf baha. Anto esei a stimulá mi for for di chikitu pa por sa ku mi ke bira piloto, mi ke bula avion i esaki ta e meta ku mi ke sigui dilanti kuné. I mi a zòrg pa kana e kaminda nesesario pa asina un dia mi por logra e soño di no solamente bula avion bira un piloto, pero tambe pa bula ku un aerolínea komo American Airlines. Kon e sentimentonan ta aktualmente? Ya, e ta, ainda mi no por kere, e ta algu ku hopi emoshon, pero tòg wèl hopi kontentu, hopi kontentu mirando bèk for e trayektoria ku mi a kana. Mi ta agradesido na tur hende ku tabatin un impakto riba mi for di chikitu, for di kuminsamentu di na na kleuterschool bayendo pa skol básiko Washington, kolegio. No solamente esei, pero for di tempunan den deporte ku mi coachnan i primordialmente mi mayornan ku a motivá mi a invertí den mi interes di aviashon. Pa asina ku mi por a sigui traha duru, perseverá, mantené disiplina pa por a logra yega na unda mi ta awe. Ya, konta un poko di di bo edukashon, kua skol bo a bai, bo a menshoná kleuterschool, skol básiko Washington, konta un poko di esei, bo a terminá kolegio òf kon esei a bai? Sí, dus ya, mi kuminsá na, for di chikis mi kuminsá pa e kuminsamentu tabata skol preparatorio Washington, despues mi a sigui pa skol básiko Washington. I mi a sigui pa Colegio Arubano na unda mi a kaba mi havo diploma i despues di esei mi a kaba mi a kaba colegio ku 17 aña, dus edat hopi yong. Anto mi a disidí ku ya mi ta mi ta sinti mi mes kla pa pa sigui ku e siguiente stap i despues mi a bai studia na Melbourne, Florida ku ta keda na Flor na mi a bai studia na Florida Institute of Technology. Ku ta keda na Melbourne, Florida. Mi a studia den e ramo di Aviation Meteorology with Flight. Anto loke esei ta inserá ta siensia atmosfériko i meteorologia. I huntu ku esei tambe mi a hasi mi opleiding di piloot den e kuater añanan einan tambe. I dentro di e promé dos añanan mi a logra kaba ku e rekisitonan, dus tur e lisensianan Pa ku piloot for di mi private pilot's license te ku mi commercial pilot's license. Okay. I despues mi a sigui pa bira un flight instructor, un, loke nan un FAA certified flight instructor, na unda mi a duna les na studiantenan di skol. Ku ku ta kuminsá ku tambe ke bira piloot. Dus mi a hasi esei pa ongeveer 2 aña, 2 aña i mei. Na 2017 mi a gradua ku mi HBO, of ja, HBO, Bachelor in Science in Aviation Meteorology with Flight. I despues mi, una bes mi a yega mi oranan mínimo, na unda mi por sigui pa mi aerolíneanan na Merka, mi a sigui pa SkyWest Airlines, kual ta un aerolínea regional, loke nan ta yama Regional Airlines, i nan ta bula rutanan bou di American, Delta, United Airlines. I mi a skohe mi base pa ta Chicago. Dus den de laatste 3 aña aki, tur mi buurman tabata original for di Chicago i ja, nos tabata bai por ta for di Chicago pa New York un dia, siguiente dia nos sigui sigui back pa pa bisa te otro banda di Merka na California of por ta. Dus bo base tabata Chicago ahora? Sí, mi base tabata Chicago, sí. Mi a bin, mi a muda, mi a bin pa Chicago, cual tabata un experiencia full otro pa mi. Mi nunca a biba den clima friu, dus mi a echt siña conoce kico ta winter. Anto, sí, anto no solamente den Merka mi a bula, mi a bula den teritorio di Canada, Mexico tambe. I una bes mi a yega ongeveer ongeveer, sí, 3000 ora total di vuelo, mi a sigui avansa pa bira kapitan. I mi a bira kapitan riba e avion e CRJ, variante 200, 700 i 900. I te ku, ya, siman pasá na unda mi a logra subi ku American Airlines despues di a haña un invitashon pa entrevistá ku nan pa asina haña oportunidat pa bula pa American Airlines. Ki awor ku American, ki tipo di avion bo ta bula? Awor aki ku American mi a wòrdu duna e Boeing 737. Cual ta avion cu mayoria bia bo ta wak ta ta bin Aruba for di por ta for di Miami, Charlotte, Philadelphia tambe tin ora. Dus e ta un avion cu mi ta kere hopi hende ta reconoce ora nan ta wak e bahando riba pista na Aruba. E kiko ta pasa ku bo desde ki dia bo ta kuminsá bula ofisial pa American bo promé bel? Bon, awor aki mi ta den proseso di e training, dus e promé dos simannan awor aki ta loke nan ta yama un un introductie, un introduction training, kual ta yama un indoc. Anto esei ta e promé dos simannan, despues ta bai tin un break di ongeveer un luna, un luna i mei, i pa despues mi ta sigui ku e training simulator, kual ta bo ta simulá ègt e avion mes. Anto esei ta bai ta esei lo bai ta ongeveer un luna pa un luna i mei di training tambe riba dje pa despues mi sigui riba e avion mes anto pa kaba ku e training riba e Boeing 737. Dus mi ta kere pa september pa september lo e proseso lo ta kla i mi por bula e avionnan aktual mes na American Airlines. Ki motivashon bo tin òf pa hóbennan ku por ta tambe ke bira pilot, por ta no nesesariamente tin e sosten pa hasi esaki? Ki palabra bo tin pa nan? Ya, e ta kuminsá ku e ta kuminsá ku kalke motivashon ku bo tin, kalke meta ku bo tin, ta semper tene e focus riba e meta ei. Mantené e prioridatnan pa bo por cana e camino necesario pa yega unda cu bo kier. Mi tambe tabata mescos cu tur otro hoben. Bo sa, mi nunca a claba negen cu tin tur siman, pero hey, mi tambe a haya mi onvoldoendenan, mi a siña di nan. Tabatin momentonan cu bo ta siña cu hey, cu bo a cay, bo ta lanta bek y bo ta sigui pusha, bo ta persevera. Y tanten bo por mantene e balornan den bo dia diario, sigur sigur tur cos lo bini hunto anto cu bo por yega na e metanan cu bo kier. Kon bo ta premira un buelo pronto pa Aruba? Ya, mi awor aki den e prome seis lunanan lo mi bai ta riba loke nan ta yama reserva, ku ta un manera bo ta on call, dus ku bo ta haña sa riba e dia mes unda bo ta bai bula. Pero sigur sigur dentro di por ta pa fin di luna na unda mi por haña un schedule mas vast, mi por sa mas adelanta ki dia lo mi por tin un buelo pa Aruba. Palabra final of tòg hendenan ku bo kier a gradisí pa hasi bo estudio posibel of a sostené bo durante e oki ku ta kuminsá bo karera profeshonal tambe? Bon, primordialmente mi kier a gradisí mi mayornan. Sigur sigur di kurason mi kier a gradisí mi mayornan ku tur loke nan a hasi pa mi, pa nan sosten, nan apoyo i pa e motivashon pa mi por yega unda mi ta awe i tambe henter mi famia, mi rumannan, famianan na Aruba, Boneiru i Kòrsou. Kier agradeci henter Aruba, Boneiru y Kòrsou tambe pa tur e bunita palabranan ku mi a haya. Sigur sigur danki pa por a kompartí e momento aki i mi ta spera pa pronto mi por transportá tur e hendenan di regio riba buelonan di American Airlines. I pa e hóbennan tambe mi ta spera ku mi por ta un Motivacion. Un motivacion, sí. Un motivacion pa e hobennan tambe, pa nan wak, hey, mi tambe a, mi tambe a sinta na e bankinan di skol uh, ku nan ta sintando awor aki, mi tambe a, a skop bal na Frans Figaroa ku tur esei, i pero tanten bo mantené e disiplina, perseverancia i tambe pasenshi eh, i bo prioridatnan um, pa yega na bo meta, um, tur kos ta posibel. I sigur sigur um, danki na, na tur hende pa nan, pa nan sosten, nan apoyo. Um, e ta un, un, e, e, e emocion ta hopi alto ainda, dus uh, uh, una bes danki, danki na tur hende. I mi ta spera di por wak tur hende pronto riba buelonan di American Airlines for di sea ta Aruba, Boneiru, Kòrsou. Um, i pas mi anuncio di welcome aboard. Anto por ta tambe un anuncio chikito na papiamento pa osa. Kon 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 e sentimento ta pa bolo pa un aerolínea asina grandi na mundu, Afronin? Ja, e ta um, e ta, e ta un, un sentimento hopi, um, un sentimento hopi grandi. Um, e ta algo ku, ja, mi, mi ta eerlijk, mi nunca por imaginar ku e, e lo echt pasa. Dus uh, sowieso, uh, voor di momento ku bo kuminsá bo, bo training of bo trayecto pa bira piloot, uh, profesionalismo ta algo ku bo tin ku siña. Siña di dje for di komienso. Pasobra esaki ta kalidatnan ku aerolinea siña ta buska den hende pa representá nan nan aerolinea. Un aerolinea manera American ku tin kasi diesinku, dieseis mil piloot. Dus profesionalismo ta algu ku. Ta kuminsá for di promé dia i ta keda ku bo den bo karera komo pilot. I sigur sigur esaki ta algu ku mi kier demostrá tambe ku e profesionalismo aki ta no solamente bin di mi mes, pero danki na tur esnan ku tabatin un impakto, un influensia riba mi for e tempu mi tabata chikitu lantando na Aruba. I mi ta karga esei ku mi tur dia eifonan, no solamente na Merka pero tambe di diferente pais.